Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çocuk çikolata lekesi değdirmiş. Home'un leke çıkartıcı spreyiyle şimdi oraya sıkacağım. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şimdi 5 dakika bekliyoruz arkadaşlar. 5 dakika sonra silerken yine size göstereceğim Home'un leke çıkartıcısı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bak şu lekeyi göstereyim size şöyle. Lekeyi görüyorsunuz. Bakın sizin gözünün önünde yapıyorum arkadaşlar. Spreyimi sıktım. Leke çıkartıcı spreyimi sıktım. Gördüğünüz gibi hemen çıktı lekem. Evet. Ay. Gördüğünüz üzere halımın çekatında lekeler çıkmış durumda. Görüyorsunuz siz de.